Ba kuäär Akobo ni Kuëth Makuac. A kuäär kɛl pɛl pɛl lɔŋ rɛy Nuɔɔri. Ɣän mi cä car kɛ kui̱ ciɛŋ ti lätdɛ kɛnɛ kui̱ jɛ naan lät kɛ jɛ. Ɣän cä jɛ kɛ wut pɛl pɛl. Duŋ pɛl Nuɔɔri diaal cärä kɛ jɛ. Dee nɛ wä nhiam. Ku wä pɛl wi̱i̱ pɛl thɔm taam. Luäk ji̱. Mëë yɛ kulɛ jiök wa̱a̱ ɛŋu mi cä nɛn kä jɛ ku wä nɛmɛ, ɛnɛ ciɛ duŋ kumɛ ŋu walɛ ŋu ɛ mi lat ɣän ɛ guec, my analysis la ɣän puɔ̱nydɛ. Ci ma ti kɔ̱kiɛni. Ɛ mi cä guic kä jɛ, min cä analyze, mi kualɛ, mi bä, mi cä kulɛ nɛn, ɛ ɣöö garɛ mɛ pɛlɛ. Kɛ ɣöö cä wee wun pɛl pɛl, cä gɔ̱r kä ni nhial gua̱a̱ndan cä gɔ̱r thi̱n. Ɛ kuäär mi pɛl pɛl. Min daan lar ɛ pɛlɛ kɛ jɛ, kɛ ɣöö guecɛ cä guicɛ kɛ jɛ dhamɛn ɛ bäärɛ mɛ, min cä judge. Min cä kulɛ analyze la ɣän. Cä jɛ kɛ wun pɛl pɛl ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri, duŋ pɛl, Nuɔ̱ɔ̱ri diaal pɛl kɛ cier kɛ jɛ. Dee na survive. Why? Bi raan wä why? Bä kulɛ lat. Kuëë mɛ kuac mɛ kuany kɛ jɛ. Ŋuani cikɛ jiääk ni. Jɛn guay ɔw dak ni ya Riɛk Macar yiɛn ca ŋulɛl ca Nathɛr inaŋ ca kua̱r, ca ka̱n ni diaal ca kɛ moc kɛ ji̱ kumɛ. Ca kɛ moc kɛ ji̱ kumɛ. Ca kɛ moc kɛ ji̱ ka̱n ni diaal nyin Ithɛrɛl ji̱ ka̱n ni ca kɛ moc kɛ ji̱ kumɛ. Mɛni gua̱th kɔk ci duɔth ni ɛ ka̱n ni dɛ kä rɔaadɛ mi kula duŋ köpɛ. Mëë ca wä kuany thi̱n kä raan a ɣöö. Mi kula judgment ɛ, ciɛ jɛn. Mi ciɛ jɛn cɛ car bä kä, my judgment, my analysis la ɣän. Cɛ guic mëë cɛ guic. Mëë cɛ guic ɛ ɣöö ɣän mi wa̱a̱ kä ɣän raan a ɣöö, kä a ɣöö ɣän ca nyin kɛ diaal macɛ. Kä kulɛ wä survive di kä köpɛ. Mana ɣän bä duɔ̱ɔ̱r bä lɛl mi bi nɛ diaal naŋ kɛɛl. Kɛ ɣöö cɛ wi̱cdɛ yuuthä. Cɛ duɔ̱ɔ̱r wä tok cɛ cap wä cäp la wee. Yɔ mi nɛ diaal mat gua̱a̱th kɛɛl. Ba cu lar ɣöö a wec tekɛ mal, a wec kɔc. A wec kɔc, a wec tekɛ mal. Kɛ ɣöö jɛn kɛnɛ ruacä kɛ ɣöö kua̱r yi̱n i̱ bi rɛɛnydɛ, ala bi rɛɛnydɛ kɛ guecɛ kua̱l ɛ guecɛ kɛ my analysis. Jɛn guic jɛ mi wa wee SPLA wä yiee. Thilɛ jɛ kä jɛ, ciɛ raan SPLA wä yiee. Wee wä kuɔ continue ni bi̱i̱bä, cɛ rɔ bi lot. Kä bi̱i̱bä mɛn bök kɛ gua̱nh diaalɛ. Bi ŋuan ba wä wa yɛ bök. Cɛ guic jɛ wunɛ, ɛn ɛ tɛmɛ can bä survive wi̱cɛ mɛ, a kɛl ti diaal yɛ kä palä. Ɛ muɔc kɛ mi dɔ̱diɛn mi thiak thiak mi ba use. Ɛn ɛ jɛn ciɛ juac wee, a wec tekɛ mal, a wec kɔc, a wec kɔc, a wec tekɛ mal. Ba yu, la, ca, ba yu gamɛ ni diaal, thilɛ raan SPLA wala raan SPLM. Warɛ wä, mi cɛ diɛl guec, mi cɛ guic cɛ wä ga̱a̱ ga̱a̱ rɔ pɛl pɛl mi ŋuɛn ga̱a̱ wä rial kuëë ma kuac. Cɛ ga̱a̱ ga̱a̱ pɛl pɛl lɔk. Yani cɛ wi̱c na naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kuec kɛ luɔtdɛ yani. Yani kɛ wee jɛn gulɛ wee i̱ bi̱i̱bä, bɛ bi̱i̱bä dɛ nɔmɔ bi kumɛ jaa liŋ. Ŋa bi̱i̱bä mi tekɛ kööbä nɔmɔ wuni cɛ rɔ lot. Bɛ ŋa ba na wä thi̱n. Bɛ ŋa dee duunɛ wä riöp kɛ gen cip. Jɛn bɛ rɔ kumɛ kɛ kumɛ tɔ̱ɔ̱c. Kumɛ SPLM pa̱ny bɛ duun a ku la̱th pa̱ny a la lɛth ɛ jɛ, lakin bɛ wä la̱r ɣöö a wec tekɛ mal, a wec kɔc. A wec kɔc, a wec tekɛ mal. Mi cɛ gua̱a̱th tɔl ɛ lɛ bi̱i̱ bɛ biɛt, bɛ yo̱ päl. Cäŋ cɛ dɛ kɛk gua̱a̱th tɔl bɛ päl. Ciɛ jɛ ni yuuth ni jɛ yuuth ni a wec kɔc, a wec tekɛ mal, a wec tekɛ mal, a wec kɔc. Ɛ jɛn. Jɛn mi cɛ kuk yɛn kärɔa cɛ wä ka wurɛ mɛ lec na kɛ pɛl. Cɛ wä nuŋä duŋ pɛl kɛ cɛ kɛ kuëë ma kuacɛ mɛ. Kä duŋ dee kɔn wur wä nhiamɛ dɛ. Ku raanä lɛ wi̱du a läädi, wi̱du biɛ la̱a̱t, wi̱du mɛmɛ. Wi̱cɛ tɔɔdɛ i̱ kuɔth a kal cɛ ŋiɛth kulɛ la̱a̱t rɛydɛ. Cɛ kum ni gɔaa kɛ ɣöö cɛ bi jiääk thiaakit. Cɛ kum ni kɛ mi bumbum, mi bumbum mi cɔal i̱ puur. Cɛ ŋiɛth kulɛ la̱th rɛy mi cɛ kum a gɔaa. Ɛn jɛ ɛn. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö ci mi baŋ mi ben thi̱n dee bɛ yar. Ɛn lɛ mi bumbum mi lɔ̱ŋ mi ciɛ tiɛth thɔŋ ɛ jɛn dee ŋiɛth kulɛ wä yar. Kɛ ɣöö mi important jɛ la tëk raan. Ci kuɛth ma kuac. I think my analysis ɛn cä kuëth ma kua cä guic ɛ wut mi pɛl pɛl ɛ nuɔrä. Mi wiɛ wä jɛ guayä gɔɔ nhial yɔ biɛ jɛ kuäär köpɛ ni kuëth ma kua jɛ wut mi pɛl pɛl. Ko pɛl ci wä ci dual bä. Mi la yak yɛn a gui yak a gui yak. Li jɛn a gɛr kɛn a buɔt. Yak i̱ jɛn i̱ gɛ̈ɛ̈r kɛn i̱ buɔ̱ɔ̱t jɛn i̱ duun ɛ ci ɛ duɔl. Jɛn i̱ buɔ̱ɔ̱t la gɛ̈ɛ̈r kɛn i̱ kɛ ya jawa ci buɔ̱ɔ̱t ci ka wi̱i̱r ɛ buɔ̱ɔ̱t i̱ wi̱i̱ kɛ tɛc inɛn. Bal bi gɔal lɔ bal bi di̱i̱t a jɛn i̱ buɔ̱ɔ̱t mi ci ɛ nɛn ti ko̱r thi̱n bi ɛ gɛ̈ɛ̈r bi wä nɔmɔ ɛ cär jɔr ɔ lot bi bɛ rɔ bar ɛ yak. Bɛ ji̱ ba̱ny piny ba wä yak i̱ dual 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 inɛ yak. Yak kɛ dual. Yak dee luak ɛ to̱l ɛ bɛ wa camɛ ni luak duŋ dual dee di wä dee raan te luak dee yieth. Ma jɛn cɛ dual jɛn i̱ gɛɛr kɛn i̱ buɔt ci buɔt ci jaw cɛ wi̱i̱ thi̱n ɛ gui̱i̱c jɛ. Kuëth mɔ kuac cä moc kɛ rɛɛdi pɛlä. Cärɛ la wut mi cɛ cär kɛ ca nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn mi cä kul mi cä guic ɛ gat ɛmɛ carɛ cär kɛ jɛ kɛnɛ ca nuɔ̱ɔ̱ri cä wä jɛ kɛ different ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r. Kɛɛliw pɛlɛ ɛ pɛl mi la cäŋɛ ni mac la wä rɔ a cuɔth ɛ thi̱n cäŋɛ mac mi bo̱l mac mi bo̱l ɛn bɛ rɔ cuath thi̱n. Kä guiɛ jɛn mac ɛmɔ pɛt ɔ bɛ rɔ cuath thi̱n. Jɛn cä guic ɛ ɣöö kɛn rɛw ɛ ti no̱o̱ŋ kɛn macakɛli kä ci kuëth ma kuac ɛ guic rɛw ɛ ti no̱o̱ŋ kɛn no̱o̱ŋ kɛn rik. Bi bɛ nɛ mɛ kɛn ɛ wä yiëë mɛ kɛn da̱a̱ rik no̱o̱ŋ kɛn a rɛw lɔ lɔ. Mi kua kuɔk ɛn a bibä dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ nath cikɛ ji̱ bibä kua kuɔk ɛn a wä yiëë dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ nath cikɛ ji̱ wä yiëë gaari kɛ lɔ wä ti kɛ ji̱ cieŋ kɛɛl a muɔɔni kɛ kɛ mi dɔ̱diɛn. A wec tekɛ mal. A wec kɔc, a wec kɔc, a wec tekɛ mal. Bi kɛn yök gam ni kɛn diaal ɛ cäŋ a kualɛ wi̱c yɛ kuëŋ a kua cu duɔ̱ɔ̱r cak mi tɔt mi thil luɔt kä cɛ ŋɔa̱a̱ te yɛ lɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱r rɛy lɔɔkä. A jɛn a naath jiök ɛ ti diaal i̱ cak kɛ nikɛ. La lat jɛ naath ɛlɔ̱ŋ ɣöö yɛn wec muɔ̱ɔ̱n ɛ ti ɛ cak kɛ naath. Cikɛ bäkɛ rɔɔdiɛn kä cikɛ te thi̱n wän. Cak kɛ nikɛ. Cu duɔ̱ɔ̱r mi cak kɛ cu ja guic yi̱th ɛ lɛ luɔt la cak kɛ ni jɛ bɛ gɔaa bɛ te thi̱n. Ni ɛn ji̱n mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r wä cak cu jɛ dhɔl. Puɔ̱ny ji̱ raan mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r wä cak cu jɛ dhɔl mi ci cak. Läni jɛ, läni jɛ kɛ ɣöö jɛn nɔmɔ bɛ la duɔ̱ɔ̱r mi wi̱i̱ wä lat ɛ gɔaa kɛ ɣöö ti diaal cak kɛ nikɛ. Mäni ɛ ɣɔw mɛ cak kɛ ni jɛ. Mi ci la̱t cu ca dhɔli. Lam ni a continue läti jɛ mi wiɛ wä la̱t ɛ gɔaa jɛn ba duɔ̱ɔ̱r. Mëë da̱rɛ kan kuëth ma kuac kuany thil mi cua lo̱o̱ a wec kɔc yi ɣɔw tekɛ mal rɛy lɔɔk kɛn tɛmɛ ca mi kɛt kɛ ni jɛ a wec kɔc a wec tekɛ mal a wec tekɛ mal. Ay la ti diaal ci cak kɛ raan. Mäni a bi̱i̱ bɛ nɔmɔ kɛn a wec yiëë mi cak kɛ nikɛ. Can kidɛ ya jamaa mi ciɛ guic duɔ̱ɔ̱r tëë lam ni ca muc kɛ ciöök mi dɔ̱diɛn mi puɔth puɔth cɛ ri kɛ duŋ kuëth ma kuɛc ti diaal a naŋ kɛ kɛn a. Ar mi ciël guic bä duɔ̱ɔ̱r tëë ta̱a̱ dɔ̱diɛn biɛl kɔl kɛ köl mi thiak thiak mi ca bi ŋa̱c ɛn a biɛl ɛ wä moc kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi thiak thiak. Can kidɛ cä kuëth ma kuac guic cä diɛl guic kɛ rɛy dämän nɛ ma kɛɛliw cä guic cä guic. Mëë cä guic ɛ cä guic ɛ wä garɛ mëë ci wä kui̱cɛ ni ŋu kiɛ kui̱cɛ ni ŋu. Guicɛ ni rik, guicɛ ni rik ti bi ben. Rik ti bi ben guicɛ ni kɛ rik ti bi ben nhiam. Kɛn nɛɛnɛ tɔ. Kä gaŋɛ ni wec. Gaŋɛ ni dhɔriɛn. Mi dee riɛ jek gaŋɛ ni dhɔriɛn. Cieŋ la gaŋ yɛ kɛ tet. Cieŋ gaŋ yɛ kɛ tet. Kä cieŋ dak yɛ kɛ tet. Ala cieŋ dak yɛ kɛ tet kä gaŋ yɛ kɛ tet. Mi latdä jɛ ŋua̱a̱ tɔɔrɛ mɔ thilɛ mi di̱i̱t mi latdä. Latdä ni Kuëth Makuac. Radä diɛn ɛmɛ diɛn guec, radä diɛn lɛ wä ja̱a̱c kɛ ja̱a̱c, cä ja̱a̱c kɛ jɛ, ja̱a̱c kɛ jɛ mɔ, ɣöö ɛn kɛ ja̱a̱c, my judgment. Cä guic Kuëth pɛlɛ, ɛ wun pɛl pɛl. Kɛ ɣöö jɛn, ɛ can bɛ nɛy diaal nööŋ kɛɛl, ɛ can bɛ nɛy diaal nööŋ kɛɛl, thilɛ ram mi bi lɛ wee, walɛ la, walɛ ëë. Mëë cukɛ wä kɛn Riɛk Ga̱a̱c cu kɛn wä la ni ɛn ɔmɔ. Ci kɛn wi̱cdiɛn muɔ̱ɔ̱n ikɛ kuɔ̱mnikiɛn, lakin cu kɛn wä la ni ɛn ɔmɔ naŋɛ kɛ bä. Cu kɛ naŋ kɛ diaal kɛɛl lat kɛnɛ. Kɛ wä kɛn ɛ guic ɛ ɣöö mi nɛmɛ, mi jɛn dee wec däk ɔ. Mi jɛn dee wec ya̱r ɔ, a lɛl mi cuɔ̱ŋ ɔ määth inɛ. Lɛl ni rɔɔdan muɔc ɔ mi nyuɔn nyuɔn mi banɛ lɛt kɛ jɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal di kuäär nyɛ kua̱r. Ɛ jɛn kua̱r ɛ lar ɛ ley na kɛ pɛl in wäri. Dɔ̱ŋ dee rɛw da wut ɣal ta̱a̱ ker Riɛk Dɔŋ. Ta̱a̱ ker Riɛk Dɔŋ pɛlɛ. Ta̱a̱ ker Riɛk Dɔŋ ɛ wut pɛl pɛl. Ɛn täämɛ ta̱a̱ ker Riɛk Dɔŋ mɛ ca gɛr lɛrä. Mi rɛ lɛr diël guec. Lɛr diël ɛ jɛ guec. Diël ɛ jɛ guec kɛ zaman. Wee cɔal i̱ Lɛr County. Wee cɔal i̱ Lɛr County mëëdan cɛ rɔ pal piny, cɛ biɛt, cɛ gɔaa, cɛ rɔ pal piny, yäŋɛ ni rɔl. Rɔl ila te thi̱n cuɔ ben wä wä. Lakin mi ca ta̱a̱ ker Riɛk Dɔŋ naŋ thi̱nɛ, mi rɛ jɛ diël guecɛ. Mi bɛ kɔn naŋ ruɔ̱n thi̱n mi cia lar i̱ Lɛr ɛmɔ cɛ tɛn ɛn thi̱n. Kɛ ɣöö ta̱a̱ ker mëë naan tëë riet mi jɛ ri̱t i̱ dɔkɔ mɛ di̱t ni jɛn kä. Riet mi ci ri̱t ɛ liɛŋä. Rɔl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cu wä dɔkɔ mɛ di̱t ni jɛn kä ɣän ta̱a̱ ker Riɛk Dɔŋ ciën ɛ däk däk. Dɔk di̱t ni jɛn kä ɣä. Kua la mi ri̱t riet ɛmɔ. Ɛ gat wec kä nhɔk ɛ wec. Cɛ wä dɔkɔ mɛ ciën ɛ däk däk. Kɛ wä dɔk di̱t ni jɛn kä ɣä, ɛ ciöt ɛ cɔal ɛ dɔkɔ. Ci di̱t ni ɣän kä dɔk. Tha̱a̱ŋ nath ŋuan ɛ kɛ nɔŋ jiäk ta̱a̱ ker Riɛk Dɔŋ. Kɛ wä nuɔ̱ɔ̱ri lɛ kɛn wä wa̱a̱ ŋäc ɛ cɛ jiɛɛn. Cä ta̱a̱dɛ kɛ ciekdu mi te ji̱ lɛ ya wa̱a̱ ŋäc gɔɔydɛ cɛ da̱k. Ɛ ji̱n wut, ji̱n wut kiɛ ji̱n ciek. Ma ci a ku däk piny ɔ. A jɛn bia gɔɔydun kulɛ wa̱a̱ ŋa̱cä. Kam dee yɛn kɛ la gɛy, la yɛn a kui̱ gul yɛn, gul ciek ɛmɛ gɔaa kiɛ wut ɛmɛ gɔaa. Mal mi gɔaa. Cäŋ ya ku däk piny ŋui̱. Bia kulɛ wä rely ɣöö kä ŋak mi gul a ram mi gɔaa, ciek dee mɛ ciek mi gɔaa, cɔw dee mɛ cä ba̱ny piny gul a wut mi gɔaa. Lɛ kɛ wa ŋa̱ckɛ a cikɛ wä. Ta̱a̱ ker Riɛk Dɔŋ. Bia nɛn bɛ lɛr ɛmɔ. Cɛ bi te ruɔ̱n ɛ ken yɛn mi ti jiäk nɛn thi̱n. Kɛ ɣöö wut ɛ ɣal ta̱a̱ ker jɛn di̱t wi̱cdɛ. Wi̱cdɛ di̱i̱dɛ. Kɛ ɣöö wi̱cä ciɛ wi̱c mi di̱i̱dɛ lɔ̱ŋ, ciɛ wi̱c Bol Mɛl ɛnan. Mi cɛ lɛl ɛnɛ. Ciɛ jɛ wi̱c ɛ di̱i̱dɛ latdä. Ciɛ jɛ wi̱c ɛ di̱i̱dɛ latdä. Latdä dee di̱t wec kä ɣöö ca̱r. Ca̱r rɔ ji̱ raar. Ade la ca̱r ɛ cär kɛ ji̱. Jɛn ɛ latdä ciɛ di̱t wec mi ciɛ duŋ Bol Mɛl ɛ te wi̱i̱ rɛw dee jɛ lɛl ɛn. Ta̱a̱ ker Riɛk Dɔŋ di̱t wi̱cdɛ. Kɛ ɣöö jɛn cɛ rɔ luɔc piny, cɛ rɔ luɔc piny, cɛ rɔ luɔc piny jɛn. Ɛ la wut jɛn kua la kueth kɛ i̱ ɣöö mɛɛdan ila i̱ ɛ wut da̱a̱ wec ila lɛn in delal i̱ kɛn ɛŋu. No, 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 ciɛ jɛn ila rɛw kɛ jɛ, kä ciɛ jɛn ila tuar kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ji̱n ɛ bi rɔ ma nɛɛku bikɛ nööŋ puɔ̱nydu. Bikɛ nööŋ puɔ̱nydu. Bikɛ nööŋ puɔ̱nydu. Ɛ la ɣöö bi yɛn ɛ kɛɛl yɛn ɛ kɛ ci bi la different. Jɛn ɛ la ta̱a̱ kɛɛl, jɛn la tuar kɛ jɛ, jɛn ɛ la rɔ amoc kɛ yio̱w kɛ jɛ, jɛn ɛ la rɛw kɛ jɛ. Mi ŋuɛ̈ni kulɛ pi̱el ɛ ɣöö ta̱a̱ ker gul la ram kɛɛl dha̱a̱r mi dee raw la rɛw kɛ kɔn kɛɛl kä la tuar ɛ bä kɛ tuar ɛ wec kä la ŋua̱a̱ lɛɛlɛ. Mëë cikɛ tuar kɛnɛ ciek gem kɛnɛ ciek kɛ tuar. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kua̱r ti go̱o̱rkɛ. Mëëdan wun bä yɛ nyɔk a la̱r kuäär mi cu la̱r a wä jiääk wun a lä Duet Tut. Duet Tut ma kuacä lɛ yɛn a liŋ i̱ Duet Tut i̱ tëë movement. Duet Tut mëë jɛ wä kä Wulaŋ. Cɛ rɔ lɛl a kawaay kɛ ɣöö gɔ̱rɛ ro̱l kawaay ni yɛn kɛ ta̱a̱ dee nɛy ro̱l kawaay ni. Lɛ rɔ mucɛ kɛ la̱nydɛ kä rɔ kɛ ŋa̱tdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r nɛnɛ bɛ kulɛ wä duundɛ wä cam ca wee ci mindan ku tuɔɔk kä ŋu lɛl ɛn kuäärɛ mɛ. Kä Wulaŋ ca wee i̱ jɛn inɛnɛ nyin kumɛ ca kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛn ni jɛn bɛ kuän ba moc kɛ kuän ni cäŋ i̱ jɛn ba ku la la̱ny la kɔn a naŋ kɔn ji̱ duɔl bɛ rɔ moc ni kɛ la̱ny ni cäŋ ɛ. I̱ kɛ wee thim ba la wä nyin kumɛ wä wɛth i̱ jɛn i̱ ca nyin kumɛ wɛth. Dee Tut cɛ rɔ moc la moc rɔ bɛ wä mi̱th ni kɛ duun ɛmɛ tɔɔt ɛmɔ nɛnɛ kä muk tɛpdɛ. Ɛ kuäärɛ wek ar mi̱th ɛ kä rɔadɛ. Ɛŋu? Dee Tut moc a nyin kumɛ ca kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ Dee Tut ɛ tɛk ŋu kɛ ŋu wa thilɛ yio̱w ti̱ti̱ kɛ nyin kumɛ. Ya wa ɛ garɛ wɛ ɛ garɛ wɛ garɛ wɛ garɛ ci ɛ garɛ diɛn ɛnɛ. Kä cɛ mi̱th kɛ na kɛɛl bä. Kɛ nyin kumɛ la ka cam kɛ nɛ diaal kɛɛl kä mɛ la muɔ̱ɔ̱n rɔ mi tɔɔt nɛ bɛ dun cam kɛ rɔ wa ga garɛ wɛ ish. Bɛ wä a loc gua̱a̱ bee thi̱n. Jɛn ɛ kawaja jɛ. Nyin kɔ kɔn South Sudan ilɛ nɛ ka cam. Mi ji̱n kuäär ba na mi̱th. Na bi mi̱th kɛɛl kɛ ji̱ kä cam kɛ kɛ lɔ̱ŋ kä ŋa̱r kɛ kä ŋa̱r kä nyin kumɛ mɛ ba kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛŋu di̱t ɛ wä ya nyin kumɛ cam. Ba kɛ kulɛ lɛl ŋu. Kä nyin kumɛ ro̱o̱l anɛ mɛ lɛ nɛ ŋa̱r kɛ ŋa̱r la nyin kɔ. Cua duet Tut wä lo̱k kɛ yɛ rɔ wä wi̱c cua woc. Ta kɛ riɛk dɔŋ. Ɛ ram kɛl mi cä moc kɛ credit. Cä moc kɛ credit kɛ ta̱a̱ ɛ lɛt kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ, cɛ rɔ lɛl ala ram mi cɛ rɔ la̱thɛ i̱ community. Cɛ rɔ la̱thɛ i̱ community dɛ. Ala ɣöö thilɛ dääkɛ na, thilɛ dääkɛ nɛɛkɛ. Ɛn jɛ ɛn. Kuëth ma kuac, ɛ wun mi pɛl pɛl. Ca ka̱m pɛl ɛ nuɔɔrä. Ɛ wun mi pɛl pɛl. Kɛ ɣöö cä bi rɛɛnydɛ mi cä ri̱i̱t, bi rɛɛnydɛ mi cä ri̱i̱t, ɛ cä ri̱i̱t ɛn kärɔaadä mi cä bi rɛɛny Kuëth ma kuac guic. Cä guic ɛ wä Kuëth pɛlɛ, kɛ wä Kuëth jɛ rɔy wä moc kɛ duunɛ mi nhɔakä bä, ɛ wec kɔc, ɛ wec tekɛ mal, ɛ wec kɔc, ɛ wec tekɛ mal, ɛ wec kɔc, ɛ wec tekɛ mal. Cɛ na yu naŋ, cɛ bi bän wä yu lath wi̱nɛ mi kä cɛ wä yiëë ma lath go̱lä. Kɛ cikɛ na bi nɛ no̱ŋ ma ca kɛl mani cɛ wä rɔɔdɛ rialikä. Cä wä rɛ rialikä bi ji̱ bi bä rual wi̱nɛ mi ji̱ wä yiëë rual wi̱nɛ mi thilɛ ŋuthin. Lakin taam ni ma tɔɔdɛ mi bɛ rɔ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi naŋ ɛ jɛ. Ɛ jɛ ɛn. Kui̱c ɛmɔ. Anyway, ban ga lamnɛ ti tɔt ca lat ɛn a lamnɛ ka kämnɛ kɛ. Kɛ ɣöö nyin wec muɔ̱ɔ̱n kun a lɛ lään kä ti kɔ̱kiɛni kä kun a lɛ lään kä naath. Lamnɛ raan ɛ kämnɛ ma tɔt ca lat ɔ mi tëë mi gɔaa mi ca lat. Lamnɛ ya ka̱m ni jɛ. Wa tɔr yan ɛ nɛn nɔ kä raan lamnɛ ya ka̱m ni jɛ. Kɛ ɣöö diɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱nä lɛ na kɛ ti ciɛ tɔ̱tɔ̱. Mi raan mi jɛ mi gɔaa la̱t kä ba bath. La thilɛ history dɛ rɛy la̱t kä mëë cɛ la̱t. Go̱rɛ ɣöö gua̱a̱ tɔɔdɛ ca nɛn ɔ. Ba gua̱a̱ gɔaa ca nɛn ciɛ cɛ la̱t ɔ. Ba ka̱m jɛ. Kɛ ɣöö jɛn bɛ kulɛ pi̱el ɛ ɣöö cɛ duɔl la̱t kä bɛ na bɛ kulɛ pi̱el kä ɣöö jɛn cɛ tekɛ gua̱a̱th mi tɔɔt bä mi cɛ la̱t. Cäŋ kenɛ ti diaal la̱t. Cɛ gua̱a̱th mi tɔɔt cɛ kɛ la̱t. Ta ker kenɛ dɔk kenɛ ŋa̱t kenɛ kɛ ja suffer. Ta̱a̱ mɛ danɛ ɛ ta̱a̱ mi nyieenyi nɛy diaal. Ɣöö ken yɛn ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ken yɛn ɛ liŋ ɛ gɔaa wut diaal ɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn ni mëë ca la̱t ni mëë thaar. Ɛ jɛn mi ŋot wi̱i̱dɛ mɔ cäŋ tëë mi gɔaa mi ca lɛ bɛ la̱t ɛ walɛ ba la̱t ni mëë thaar. No, ciɛ jɛn. Time by time. La guɛckɛ kä time by time. Improvement and improvement. Improvement is time by time. Ca naŋ ni jɛ kɛɛl. Improvement la naŋ jɛ time by time, by evaluation. Ba lat evaluation, ba lat time by time, gal ca naŋ ni jɛ kɛɛl. Ni wal ni mɛ ji̱n wum thuny ni mɛ kui̱ ba wä ŋak wum thuny yɛ dan kä mɛn cä bi di̱t. Kä wum thuny yɛ dan yɛ thil. Kä ba la wä ni wum thuny ni mɛ kui̱ yɛ ni mɛ dan kä guɛ ni thuny dee dan ni mɛ kui̱. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ kɛn la evaluation ba la time by time. Ɛn ɣöö walɛ kɛnɛ thaar kiɛ kɛ päth ci wä kɛnɛ mëë ci wä jɔk. Ɛŋu mi gɔaa mi ci ben ben kä ɛŋu mi gɔaa mi ci ben ben nhiam. Ɛn jɛ. Cuanɛ a guɛcɛ ni kɛɛl ɛmɔ kärɔadɛ. Tëëkɛ mi gɔaa mi dee raan ɛ bä nyɔk ɛ lät ni nhiam. Ɛn mëë thaar ëë ci yar ɛ walɛ dɔ̱ŋ diri ti gɔw bä la̱t. Da̱ŋ ɛ dhurup bita ɛn environment. Dɔ̱ŋ ɛ dhurup bita environment. Ɛ jɛn diri duruay kä ɣöö bi. Ko̱ri tëë kɔn, ko̱ri 2013, gari cuarɛ, ci jɛn a kɛ ko̱ri ti di̱t. Ci ma dɔk kärɔɔdiɛn walɛ ŋa, ɛ mi ci bam ni ɣɔw mëëdan. Yani mi cia bä tekɛ taam tɔɔt mi ci raan ɛ bä la̱t. Raan gaarɛ mi cɛ taam tɔɔt bä la̱t. Mi gɔaa mi cɛ bä la̱t cuarɛ ja ya̱ŋ nɛ kɛɛliw. Okay, ko̱ kɔn diaal banɛ lät. Mi tëëkɛ mi tɔɔt mi ci ŋak ɛ bä la̱t mi ci lɛ gɔaa bä. Ba mi jiääkdɛ bä, ba la̱th wi̱ni mi, kä ba mi gɔaadɛ ba la̱th wi̱ni mi. Ɛ jɛ ɛn. Kɛ kɔn diaal kɔn human being, dee kɔn duer, kä dee kɔn ti gɔw la̱t. I know your cousin ɛn ta ker. Ŋa̱cä jɛ pa̱ny ɛn ni nɛɛru pa̱ny. Ɛ jɛ ŋa̱cä jɛ duŋni ɣöö mi cä nɛn ɛ la ɛn ɛ jɛn ɛ la te ciɛ la ni duŋ ɣöö ciɛ nɛɛru. Ŋa̱cä jɛ ni nɛɛru mi daap kɛ ni yɛ kɛɛl. Duŋni ɣöö mi latdä ni my analysis kä mi cä nɛn rɛy wec ciɛ la ni duŋ family. Ɛn jɛ ɛn. Latdä ni ɣöö jɛn la tuarɛ kɛ na kɛɛl ɛ kac i̱ la rɛw kɛ na kɛɛl kɛ muni ɛ kac i̱ la te diaal ɛ tɔ la kɔalɛ kɛ muni la rɛw kɛ kɛɛl kɛ na la tuarɛ kɛɛl kɛ na tɔtɔ ciɛn kac ni kɛ la lɛt ɛ kɛ di. Latdä ni ɣöö jɛn mi la cualɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ mat kɛ na kɛɛl ciɛ lat ɣöö thilɛ mi jiääk mi jɛ lat kanɛ lar nɔ. Cuarɛ naŋ a duɔɔk gɔlä kanɛ lar ta ker thilɛ mi jiääk mi cɛ lat. Cɛ wee ta ker jɛn ŋäcɛ ŋa̱di. Ŋäcɛ leadership cuɔyɛ kɛ ɣöö jɛn la nɛɛka no̱o̱ŋ ɛ puɔ̱nydɛ cäŋ lɛl kɛ lɛ näk bä no̱o̱ŋ ɛ nyin kɛ puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn ɛ latdä. Ɛ jɛn ɛn, this is my analysis. Kua̱ latdä analysis dee ɛn ɛ la ɛn. Car yɛ jiɔk mɛ da̱a̱n ti̱ti̱ latdä ni my analysis baaŋ. Ɛ jɛn. Ɛ jɛn. Yeah. Latdä ni mi ci tuɔɔk, mi ci tuɔɔk, mi ci tuɔɔk, mi ci tuɔɔk. Yɔ̱ŋ ni ji̱ luth bä, mi tëë mi ci lat mi dee lat, dee ruac, dee ruac thi̱n bä. Dee wä luth gö, tëë mi tëë nɛɛnɛ mi ca, ɛ jɛn nɔnɔ, ɛ jɛn ruac ɛ latdä. Ta ker cɛ tuar. Yes, nhɔakä jɛ ŋäcdan ɛ jɛ lat. Cukɛ tuar kɛnɛ ciek ci community nyuurä. Cuɛ tuar, cuɛ tuar thil, jɛ nɛɛnɛ wä is good. Ku community jaak bi fiel ɛ ɣöö wut ɛmɛ ku la wut dhɔaaran kɛ kɔn kɛɛl. And then mi ta̱a̱ni cuɛ ŋu bɛ lɛl cɔ rɔɔn ɛmɔ kɛ muni. Ku rɛw kɛ ŋuɛ̈ni kɛɛl kɛ ŋu kɔalɛ kɛ yio̱w. That is good. La lät ti ŋuan ti lut rɔɔdɛ la ɣöö ku involvement kä nyin community ti la̱t kɛ naath. Ɛ jɛn ɛ lat ɛ latdä ɣöö ram ɛmɔ cä ɛ mi jiääk ni ɣɔw. Mi jiääk ɣɔw, okay, lakin kɛ tin dee lat, dee na nööŋ puɔ̱nydɛ. Ɛn jɛ ɛ jɛn ɛ wa ɛ cop jɛ kɛnɛ duŋ Kuëth Makuac. Kɛ ɣöö Kuëth Makuac ɛn cä guic wi̱cdɛ lätdɛ ɛlɔ̱ŋ. Ŋiɛthɛ lätdɛ. Kɛ ɣöö jɛn cɛ wä rɛy rikä, ca la̱th rɛy rikä, ca naŋ rɛy rikä, kɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö ni kua jɛ buk, kua jɛ buk gua̱th diaal. Lo̱k ɛn mi cɔal ɣa̱c ɣöö ba buk. Cɛ wä kä mi cɛ wä kä kööbä. A wec kɔc, a wec tekɛ mal jɛn ba yuuth bän ba wec ɛ ba bɛ nyäk te dee ni ɛn tɛmɛ. A wec ɛ ba nyäk te dee ni ɛn tɛmɛ. A wec kɔc, a wec tekɛ mal, a wec tekɛ mal, a wec kɔc. Dama my analysis, dee lɛ la analysis di lɔ wä lat ji̱n ŋak. Biɛ lɔ wä guic. Ɛ jɛ kɛ guic guic jɛ dama guic guic mi naan cɛ nɛn. Lakin Kuëth Makuac cä compel. Kä Kampala in wäri. Ɛ wut kɛl mi pɛl pɛl. Ta̱a̱ ker cien käm, kanɛ kam ɣöödi. Cä kam ni jɛ ɣöö, ŋäcɛ ɣöö bɛ rɔ mat rɛy.